إلا هالك. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم محمد ابن عبد الله، محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تمسك وتخلق وتأدب بآدابه إلى يوم الدين، أما بعد. أيها المشاهدون الكرام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahuli manga barhummat jamaa kiyaulungan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Yari na isab kitaniyu ha dum ini magmuhut-muhut, magmuhut-muhut mamusu' sin pusaka sin Rasul sallallahu alayhi wasallam iban bulansang kātu'niyu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Salam kasi-lasa manga yan ha tiranan. Bisan in kaawnan, wala' na kitaniyu nakapagbaying harap. Walaupun suwara iban sin tingug kami yan simampay kaniyu. Mura-murahan ha dum ini makapusu' kitaniyu dayng ha manga pamandu' sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iban dayng ha manga bulansang sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ha jaman natu' ini, in kamatauran manusiya', wala' na kitaniyu nagtali' in manga isyu bang biya' diin kahalga' sin dugu' sin pagkahi natu' manusiya'. Di' na kitaniyu magpikil bang unu in kahalgaan sin dugu' sin manusiya'. In kamatauran dayn kātu'niyu, kimahagad kitaniyu haram in babuy. Kimahagad kitaniyu haram in manganyaya. Kimahagad kitaniyu haram in manakaw. Haram in mag-inum alak. Mataud dayn ha manga haram tiyangkisan natu'. Mataud dayn ha manga haram liyayuan natu'. Sa awn masul, amuin samata-mata haram ha pamandang sin agama Islam, wala' natu' kiyasayuhan. Wala' natu' kiyaingatan bang biya' diin in kahalga' sin dugu' sin pagkahi natu' manusiya'. Bang in pangatud natu' haram in babuy, mas labi in kaharam sin dugu' sin pagkahi natu' Muslim. Mas haram in dugu' sin pagkahi natu' agama Islam. Kamatauran dayn kātu'niyu, in Lupa' Sug daran natu' pagkarungugan. Lupa' Sug, 99% kamatauran naghuhula' Muslim. Lupa' Sug, 99% in kamatauran naghuhula' bangsa Tausug. Walaupun in bangsa ha Lupa' Sug, sampay mari pa Sambuwangga. Sambuwangga, mataud in Chabacano dayn kātu'. Sa' in Lupa' Sug yaun samata-mata kikita' natu' hambuuk in pamung nila. La ilaha illallah. Sa' mainu-inu kaw, mainu-inu kaw, wayruun panghalga'. Hari na manghalga'i sin kabangsa niya, sampay dugu' way na halga'. In Allahu Subhanahu wa Ta'ala, piyaturunan niya kitaniyu Rasul, namayta' iban namanda' kātu'niyu ha tungud sin hukuman. Namayta' in karayaw, namayta' sin kahalga' sin papagkahi sin dugu' sin agama, sin dugu' natu'. Last week, tiyapik natu' bang hisiyu in mulia ha pangatud sin Tuhan. Wayruun kitaniyu bidda' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, malaingkan hisiyu sadja limabbaw dayn kātu' kabuga'. Na hari ha ini kitaun natu' isab biya' diin in kahalga' sin dugu' sin pagkahi natu'. In dugu' landu' mahalga' in kabuhi' sin manusiya'. Landu' in halga'. Awn hantang hukuman biyanda' kātu' sin Allahu Ta'ala. In hukuman sin Tuhan ta Rabbul Alamin sampurna', jukup, way kulang way labi. Jukup. In Allahu Ta'ala bang siya maghinang sara' hikarayaw katan. In Allahu Ta'ala bang siya mag-implement sin sara' hikarayaw katan pa manga īpun niya. In naghinang sin sara' sin agama Islam, Allah, wayruun nakalamud in Rasul. Allahu Ta'ala in naghinang sara', Rasul sallallahu alayhi wasallam in naghanggawta'. Piyaragbus sin manga sahabat, piyaragbus sin manga tabi' tabi'in, damikkiyan piyasawa sin kaulamaan in sara' sin agama Islam. In kariasali sin manusiya', malisu' siya yan bugaan. Malisu'. Sa awn masul kiyalupahan natu' bang hisiyu in bunnal pagiyanun maisug. Biya' sin sambat ku kaniyu. In Lupa Sug 99% Muslim. Sa' atura madtu patiyu-patiyu Lupa Sug. Patiyu-patiyu in matay Tausug. Nakapakain in kahalga' sin dugu' sin Muslim, sin dugu' pagkahimu. Ini problema jimatu katu'. Way halga' sin dugu' sin pagkahi natu' Muslim. Ayaw pa in piyanglangan, in pagkahi mu Muslim. Walaupun bisan in dugaing agama, bang way da nakarusa kaymu, bukun da patut mu bunuun. In Allah Subhanahu wa Ta'ala piyatumtuman kitaniyu ayat niya Suratul Baqarah. In ayat sin Tuhan ta Rabbul Alamin manunjuki, mamandu'i ha tungud sin hukuman sin kisas. Hangkan laung sin kaibanan in suli' iban sin kisas, mara mapatay. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, piyanghimatian in bariman. Piyukaw in natutug. Piyatarrang ha manga tau naligap. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha Qur'an, siyabbut na Suratul Baqarah, ha hukuman sin manunjuki. Manunjuki hukuman sin kisas. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى. O kamu manga bariman, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى. O kamu manga naggugulal bariman. Mayta' bariman in tiyawag sin Allahu Ta'ala, sabab wayruun magparagbus sin hukuman bang bukun tau bariman. Wayruun magparagbus sin sara' sin Allahu Ta'ala bang bukun naggugulal bariman taga kabuga' pa hadarat sin Allah. Laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص. O kamu manga bariman, ubus na piyandu', na piyardu sin Allahu Ta'ala. كتب أي يعني فرض. Piyardu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. كتب عليكم القصاص في القتلى, in awn hukuman sin kisas tungud sin pagpatay. Sin pagbunu'. Awn. So, di ha ini piyatumtuman kita sin Allahu Ta'ala, awn ti sara' sin Allahu Ta'ala kisas. Sara' kisas sin Allahu Ta'ala. Awn. الحر بالحر. Limaya, bang in nabunu' limaya, in bausun limaya. العبد بالعبد, bang isab ipun in biyunu', ipun da isab in pahulihan. والأنثى بالأنثى, bang isab babai in biyunu', babai da isab in bunuun niya, in bausun, kisasun. Okay, ha ayat ini, ayat ini, Biya' kita biyaytaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In ayat ini mamandu'i kātu'niyu katan, bang biyadiin in kalappas iban kahalli' natu'. Umanib sin kakahinang langgal sara' pa Tuhan. Nagapin ha jaman sin nasabbut ha tafsir Ibnu Kathir. Awn duwa family, in hambuuk big family, in hambuuk bukun da big family. Family Nadir, iban family Quraydah. Tau Arab, bangsa Arab. In sila ini, awn hihantang nila, himinang sila hukuman nila. Hangkan na laung ku biya' sambat, in hukuman sin manusiya' magkapinda. In hukuman sin manusiya' manjari pindahun, sa' in hukuman sin Tuhan di' magkapinda. Di' magkapinda in hukuman sin Allah. Bang unu in biyutang sin Allahu Ta'ala, di' na mapinda. Ha waktu in Allahu Subhanahu wa Ta'ala dihilan kita hukuman, naghinang isab hukuman in Banu Nadir iban sin Banu Quraydah. In Banu Nadir, hambuuk dayn ha manga sataas-taas family. Bang di' katu' manga royal blood. In Quraydah, di' mu isab mayan royal blood, di' mu da isab mayan Pepsi blood, sa' dayn ha manga Mountain Dew blood. Hati niya yaun sa partangahan. Bang makabunu' in Banu Nadir pa Banu Quraydah, wayruun pagkisas kanila. Unu in hinangun, dihilan nila sadja 100 karut bugas, bang biya' di katu'. Amu yadtu in pangatud nila sin dugu', sin mababa' in darajat. Biya' da katu' ha Lupa Sug, maghapin. Bang miskin in mawapat, tiluan 5,000. Tiluan 10,000. Khalas. Amu in kahalga' sin dugu' sin Muslim kanila. Sila in naghinang sin sara'. Hangkan na in sara' sin manusiya' magkapinda-pinda. Way katutukan. Bukun biya' sin sara' sin Allahu Ta'ala tutug siya taptap. Di' mahibal, di' mapinda. Ha waktu bang isab makabunu' in Banu Quraydah pa Banu Nadir, saruun-duun bausun nila magtuy. Pag'ubus bang in mabunu' in Banu Nadir, in diyat nila magtuy, 200 karut bugas. It's unfair. So bukun amu. So piyaturunan sila ayat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, amu in ayat nasabbut natu' kaina. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص. الحر بالحر. Awn pamasul in Banu Quraydah bang sila makabunu', ay in Banu Nadir bang makabunu' pa Banu Quraydah, bang sila makabunu', in hinangun nila, bang makabunu' babai, bunuun nila usug. Hambuuk in mabunu', duwa in patayun nila. Biya' yadtu. So, in ayat sin Allahu Ta'ala, kitaa in kaagi sin Tuhan ta Rabbul Alamin. Maghinang siya hukuman sin Allahu Ta'ala. Hukuman sin Allahu Ta'ala, wayruun tuud kitaniyu bidda' sin Tuhan. Way. So, nag-aapin yaun, awn duwa, sung man sila sumud, yaun na sila agama Islam, sa' way pa panghat nila sin hukuman. Biya' yadtu in hantang kanila. Dihilan nila sadja, bangunan sadja bang kabayaan bangunan. Bang di', way. Biya' sin katu' dayn ha Sug. Mayta' ha Sug in siyasabbut ku hadja. Sabab ha Sug, 99% wayruun Muslim kamatauran. Wayruun pag-addat sin tau dayhan pa miskin. Mababa' in pangatud. Damikkiyan in miskin isab, miskin na abbuhan pa. Tausug, nagdara sin takabbur, kamatauran. Bukun na isab katan. Sa' wayruun magpakapinda ha manusiya' bang bukun agama. Bang in tau di' batukan panduan sin agama, di' siya mapinda. Sa' di' kaw isab pindahun sin Tuhan bang kaw di' magpinda. Kita' mu. In kahalga'. Bang kaw nakabunu' hambuuk tau, nakabunu' kaw hambuuk manusiya', فكأنك قتل الناس جميعا. Hambuuk sadja manusiya' in nabunu' mu laung sin Allahu Ta'ala, biya' mu nabunu' in katan sin manusiya' ha babaw bumi. Allahu musta'an. In hunit. In kahalga' sin dugu' sin taymanghud ta. Biya' sin sambat kātu'niyu. Kimagad kitaniyu in babuy haram, kimagad kitaniyu in alak haram, kimagad kitaniyu in manganyaya haram, kimagad kitaniyu in manakaw haram, sa' wala' kitaniyu kimagad haram in dugu' sin Muslim pa pagkahi natu'. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إنما أموالكم وأعراضكم ودماؤكم حرام عليكم. Piyatumtuman kitaniyu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. إنما أموالكم, sabunnal-bunnal tuud in pangartaan sin taymanghud mu. In alta' sin taymanghud mu. وأعراضكم, iban sin kamaruhan sin taymanghud mu. Pagkatau niya, dignidad sa Tagalog. Kamaruhan. Pagkatau sin taymanghud mu. ودماؤكم, iban dugu' sin taymanghud niyu. حرام عليكم, in yan haram kaniyu sin Allahu Ta'ala. Allahu Akbar. Haram. Sa' di' makatiyu'-tiyu' in bangsa natu'. Di' kitaniyu makatiyu'-tiyu' magtuy kumawa' sin apang. Awn masul bang in anak makabakkalu, iyanun magtuy sin ama', yaun bang muwi' pa bay nagtatangis. Laung niya, "Anak, kawa' kaw sin apang." Di' san, manga purat tau la san in manga tau yan. Subhanallah. Di' na kitaniyu magliling, hisiyu ba in bunuun ku yaun? Unu ba in dugu' sin bunuun ku yaun? Unu ba in bangsa sin bunuun ku yaun? Unu ba in agama yaun? Di'. Hangkan da in kitaniyu in manga nagpakabunu', parayawa niyu in pagtawbat niyu. Awn masul dayn kātu' magbantug pa kitaniyu, "Aku mataud na nabunu' ku." Laung sin kaibanan. "Mataud na nabunu' ku." Magsuysuy. Di' ikabantug in mataud in nabunu' mu. Sa' subay mu ipagmasusa. Sabab mayta'? Nakabunu' kaw giyatusan manusiya'. Napatay mu in giyatusan manusiya', tumtuma, di' kaw tumaptap di ha babaw bumi. Sumukut kaymu adlaw akhirat in manga tau nabunu' mu. In magkuntara ha lupa' Sug, pag-agawan in lupa' sin pagkubulan da kātu'. Pag-agawan in niyug sin dili kamumpaat kātu'. Tiyu'-tiyu' dipirinsa magtuy maghiluhala'. Sabab naggugulal kitaniyu katan maisug, wayruun nabugaan. Maisug kitaniyu katan. In tanda' sin usug sambil sara' sin Allahu Ta'ala, langgalun. Hangkan da in manga tau mamumunu', parayawa niyu in pagtawbat niyu. Sabab mayta'? Bang kaw nakabunu' pa pagkahi mu Muslim. Laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله ولعنه وأعد له عذابا أليما. Hisiyu-siyu in namunu' siya pa pagkahi niya Muslim. Biyunu' niya in bar-iman, amin biyunu' niya tiyuud. Sabab sadja sin lupa'. Sin awn pa isab solution. Awn pa isab mahinang sabab, hangkan na in magnakura' subay siya hitungan. Awn pa sabab hika-solve in problema. Biyunu' na in bayr in taymanghud niya agama Islam. Biyunu' niya. Pagbunu' niya taymanghud niya agama Islam, sabab sadja sin tiyu'-tiyu' bukun pa isab patut bunuun. Tiyud niya bariman. فجزاؤه جهنم خالدا فيها. Laung sin Allahu Ta'ala, in tungbas kaniya narka' jahannam, paghulaan niya ha lawm, paghulaan niya, salama-lama paghulaan niya. وغضب الله, iban pagmulkaan na sa sin Tuhan. ولعنه, iban la'natun na sa sin Tuhan. وأعد له عذابا أليما. Iban saddiyahan sa sin Allahu Ta'ala sin siksa' maul-ul, mapangsang adlaw kiyamat. Hangkan na laung ku, in manga nakabunu', ayaw kaw magbantug. Ayaw kaw magsuysuy. Subay in taliun mu duun, bang man taymaun in pagtawbat mu, sabab in tau mamunu', nagdara sin tū dusa. Tū dusa in diyara niya. Dusa niya pa Tuhan. Dusa niya pa kampung sin nabunu' niya. Ikatū, dusa niya ha nabunu' niya. Tamu? Tū. In manusiya', bang siya dugalan magtuy siya mamunu', sumud pa pikilan niya, in saytan sumasat. Ah, di' kaw pagaddatan. Ah, biya' giyura-gura kaw, biya' di' mabuga' kaymu. Ay, maisug sakaan. Hangkan na bang in tau disurun pag-iman, subhanallah. Hangkan da, mayta' in Saudi, in manga pulis kakitaan mu, wayruun pistol diyara. Pasal mayta', bang in tau taga pistol, maisug. Maisug. Di' katiyu-tiyuan. Magtuy ta pasahan dugu'. In manusiya' kimagad siya. In Ka'bah yaun mahalga' sa una, kiblat sin Muslim. Kiblat sin Muslim in Ka'bah. Sa' bihaun na halga' sin Ka'bah, mas mahalga' in hangkatu' dugu' sin Muslim. Mas mahalga' in hangkatu' dugu' sin pagkahi mu manusiya'. Uy, lagi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, أن يهدم الكعبة عشر مرات أهون على الله. Makahangpu' mu lubuhun in Ka'bah. Ha? Makahangpu' mu lubuhun in Ka'bah. أهون إلى الله, magaan da in dusa mu pa Tuhan. Ayaw sin mamunu' kaw pa pagkahi mu Muslim. Kita' mu ba? Dayn kita baliktad. Nag-aaddat kita Ka'bah, sabab kiblat sin Muslim. Iyahalgaan natu' in Ka'bah, sabab kiblat sin Muslim. Sa' in dugu' sin pagkahi niya Muslim, way na iyahalgaan, sin labi pa in halga'. Ya kaw nakabunu', parayawa in pagtawbat mu. Pila in kamaasan natu', nanaykud di ha dunya. Di' na man mahundung in pagkuntara. Di' na man mahundung in pagkuntara sin bangsa sibu'-sibu'. Hangkan na di' na san magkaubus in dugaing agama. Pasal mayta', kitaniyu mismu hangka agama nag-ubus na. Di' na mag-addat hadjati pakanya-pakanya. Naggugulal sadja mataas in pangatud ha ginhawa-baran. Rasul sallallahu alayhi wasallam namung, haram in dugu' sin taymanghud mu agama Islam. Taymanghud mu agama Islam, makahangpu' mu lubuhun in Ka'bah, magaan da pa Tuhan, ayaw sin hangkatu' dugu' sin taymanghud mu agama Islam Muslim. Biya' sin sambat tu in dusa sin tau mamunu' pa pagkahi niya Muslim. Panagnaan, babalikan ta. Dusa niya pa Tuhan. In dusa niya pa Tuhan, in Allahu Ta'ala bayng ulungun, bayng kasihun. Bayng ulungun, bayng kasihun. maluhay niya ra maapun in tau. Kita' mu? Ha? Maluhay niya ra maapun. Hikaruwa niya, dusa niya pa kampung sin nabunu' niya. Dusa niya. In nabalu, di' kaw mabaya' hikawin in anak asawa mu. Sa' in biyunu' mu isab wala' mu natali'. Hikawin in anak asawa niya. Di' kaw mabaya' sumulig in anak mu wayruun ina' ama', sa' in ikaw isab, inigan mu kabuhi' in sumulig in manga bata' wayruun duun in ina' ama'. Taliun natu' ba? Masarap in feeling wayruun kuntara. Marayaw in parasahan way kuntara, pakain-pakain kaw manaw. Sa' mu sayang in lima mu. Labi kaw dayn sin politician. Sa' bang awn kuntara mu, ayaw pa in gumuwa' kaw ha lawm sin bay. Ha lawm sin bay mu, simib na kaw tandawan bang wayruun da duun. Sa' asubu ay sin kuntara mu, in pamung, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Sibu' in pamung. Nagdara sadja pa kukus. Hawnu in panghalga' sin dugu' sin Muslim pa pagkahi mu manusiya'? Di ha ini, in dusa mu pa Tuhan, in Allahu Ta'ala bang ulungun. Sa' hikaruwa niya, dusa mu mawn pa nabunu' mu. Na, unu in hinangun sin magtawbat sin tau magpakabunu'? Laung sin manga ulama, bang in tau nakabunu', unu in tawbat niya, subay siya madtu ha manga nabunu' niya. Biya' diin dagbus. Takaw. Bang sawpama kaw nakabunu', duun na ka in sabab lupa', duun na ka in sabab amu in bukun batud mapatut, ka-explain ta ra in patut, in mapatut bunuun, biya' diin. In dusa mu pa pagkahi mu, in panagnaan dusa mu pa Tuhan, hikaruwa dusa mu ha kampung sin nabunu' mu. Unu in hinangun mu? Madtu kaw kaniya. Babu Hadji, Pa Hadji, maglilla aku unu-unu in hinangun mu kāku'. Nabunu' ku in anak mu. Bang duun, bang sawpama, imiyan in nabunu' mu, maas in nabunu' mu, laung niya miyaap ta na kaw, kalagihan mu ra in magdiyat. Kalagihan in magdiyat. Amu sa in kiyataud kuntara di kātu'. Kaingatan mu mayta'? In sara' sin Allahu Ta'ala, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص، الحر بالحر، والعبد بالعبد، والأنثى بالأنثى. In sara' sin agama Islam, bang in nabunu' mu limaya, in bunuun limaya da isab. Bang in nabunu' mu ipun, in kabayaran ipun. Bang babai, in kabayaran babai. Biya' diin dagbus. Nakabunu' kaw. Ha waktu mu man nabunu', ha waktu mu man nabunu', in pagkahi mu manusiya'. Ha? Di' kaw makajari mamuinga' dugaing. Di' mu makajari bunuun in dugaing. Na in kita dugaing. Sabab in sin katu', nakabunu' na siya maguy. Ya kaw nakabunu'. Puspusa na in pagtapuk mu. Ya kaw nakabunu'. Pauguta in pagtapuk mu, in pagpaguy mu. In Allahu Ta'ala di' mu ra katapukan. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, أول يحاسب يوم القيامة. Panagnaan hisabun, bistahun sin Allahu Ta'ala, hukumun adlaw kiyamat, في الدماء. Amuna in tau nangasag sin dugu'. Kiyugan kaw, nabunu' mu siya, nakapawi na kaw, nakatapuk na kaw. Kabalikan ku kaymu, matay ra kaw. In Allahu Ta'ala adil. Adil in Allahu Ta'ala. Awn masul mangayu' na kamaapun kaymu, di' na maapun. Na bang miyaap na kaw, okay, miyaap na kaw sin nabunu' mu. Unu in hinangun mu? Okay na, limaya na sadja. No! Subay kaw magdiyat. Pila in diyat? Biya' ba sin di katu', dumihil na sadja, 100,000, 200,000, marayaw na laung nga bayaran in kabuhi' mu. Uy, dugu' sin manusiya' 100,000 ra. Allahu musta'an. Awn masul in tau makautang 5,000, makautang 10,000, bunuun. Ay! 10,000, 5,000, ipamunuan mu, halga' sin dugu' sin Muslim, in sin kabaakan. Sa' in kabuhi' sin manusiya' di' mu mabalik. Taba niyu. In sin kabaakan, in kabuhi' sin manusiya' di' mu mabalik. Bang in tau nakautang kaymu, kiyautangan kaw, wala' kaw biyayaran, pagkuyag na kaw, awn na akhirat masukut mu. Kiya-deposit na. Hangkan in kamu tagautang, ayaw kamu kugan. Ayaw kugan in tagautang, saukat kaw wala' siyukut. Makabuga' in tagautang. Di' pagsukutun. Sabab mayta' adlaw akhirat in mahunit. Masukut kaw. Ampa way na pagbayad alta' sin, way na pagbayad sin karayawan. In Allahu Ta'ala adil. Biya' sin sambat ya kaw nakabunu'. Puspusa in pagtapuk mu. Adlaw akhirat magbak da kamu iban sin nabunu' mu. Tamu. In Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ha waktu yaun, pila in diyat biyutang ha sara' sin agama Islam? Okay, miyaap na kaw, ha? Miyaap na kaw. Pila in sara' sin agama Islam in pagdiyat? Pila? 5,000? No. In diyat niya laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, 100 unta', hambuuk niya walihan. Allahu Akbar. 100 unta', hambuuk niya walihan, biya' ha yan in kahalga' sin dugu' sin manusiya'. Hambuuk unta', 100 unta' in kahalga'. Na pila sin in unta'? In unta' malga' dayn ha sapi'. Bang ibutang ta na imalga' in sapi', ay in unta'. Na laung mu tuwan mayruun unta' di katu' ha Pilipin. Okay, ikiyas ta mawn pa sapi' mandangan, kaibanan ulama. Ipakiyas. Sa' laung sin kaibanan, di' da, subay da agarun, bang pila in halga' sin unta' ha Saudi, amu yadtu in halga' sin pagbangun. Subhanallah. Pila in halga'? Mag-abut milyun. 20 milyun, makagaus kaw. Bang di' mu kagausan bangunan in tau biya' laggu', panali' ba kaw? Subay labi in gaus, subay labi di' kaw makagaus mangasag dugu' pa pagkahi mu manusiya'. Awn masul daig bay nagkakalu, magpatay sabab tiyu'-tiyu' diperensa. Daig bay. Mag-discuss, magpatay, magtiyu' nag-aalup. Allahu Akbar. Mahunit. Hangkan na mahunit kita makapangdaig bay bang in tau nagdara sadja sin isug. Kita ba? Okay, nagdiyat na kaw, 100 unta' in diyat mu. In pangasubu, hisiyu in mag-implement sin biya' ini? Ikaw? In mag-implement, sara' sin agama Islam. Sharia law. Sari' katu' di' da agad magad in sara', sharia law. Di' da. Huminang da sin kabayaan niya. Na okay. Huminang kaw sin kabayaan mu. Sa' ayaw kaw mangdamay pa dugaing. In problema di katu', amu sa ini in kiyatawag sin kuntara. Bang di' kabaakan in namunu', Atawa bang upamahan kahuy, bang di' kabakan in gamut, lawagun in batang. Di' kabakan in batang, lawagun in sanga. Di' kalawagan in sanga, lawagun in bunga. Na kanu in maksud sin bichara ku? Bang di' kabaakan in namunu', bunuun in taymanghud. Subhanallah. Di' kabaakan in taymanghud, bunuun in pangtungud. Di' kabaakan in pangtungud, bunuun na su kampung. Limiyu na kaw dayn ha sara' sin Tuhan. Di' mu sila manjari damayun ha way panghati nila. Di' mu sila manjari bunuun ha way lamud nila. Ay kita dugaing, nagapintud, kaysa katumtuman ku pa elementary pa aku school. In anak niya biyunu', in hambuuk ama'. Amaun niya pa, biyunu' niya. Pag-ingat sin manga anak, biyunu' in ama' nila, biyunu' isab in ama' sin kuwan. Pangtungud niya ra. Bukun biya' ti sara'. Way panghati sin maas. Marayaw pa laung magsibu' way ama'. Allahu Akbar. Bang hisiyu in nakabunu', amu in bunuun. Amu sa in naawn in pagkuntara sabab sin bihan. Kita' ba taymanghud? In agi sin Allahu Ta'ala, فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان. Bang maawn in pagkasulutan niyu, subay di' da isab maig. In pagdiyat di' manjari installment. Di' manjari. Di' manjari installment in pagdiyat. Subay cash. Cash in pagdiyat. Na laung mu, bahala' na mawn, okay. Bang laung mu bahala' na, tumtuma. Awn na paghukum adlaw kiyamat. In kamu kiyabunuan, in kamu na kiyabunuan, ay na kamu masusa. O, masusa kaw, nanaykud in kalasahan mu. Nasusa kaw, wala' mu kiyapaulihan. Nanganu-nganu in pangatayan mu, sabab nanaykud kalasahan mu. Na tumtuma. Awn in Allahu Ta'ala, ay kaw mahanggaw. Biya' sin sambat ku in nakabunu', ay kamu magbantug. Mahunit. Na in problema, bang sawpama in nakabunu' yaun nabaus na siya. Ha? Hati niya in, hati niya mahinang sabab. Unu, mamaap na ba siya, awn kiyanagian ulama, miyaap siya, awn kaibanan wayruun. Mayta'? Awn kaibanan piyagdalil nila laung in agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, أصيب من شيء ذلك. غفر له. أو فعوقب غفر له. Bang laung niya sawpama, nahinang na sabab. Hati niya bang siya nakabunu', biyaus na isab siya biyunu', iyampun na kaniya sin Allahu Ta'ala. Sa' kaibanan ulama, di' da laung niya. Pasal mayta', okay, iyampun na kaw sin Tuhan. Iyampun na kaw sin nabalu, sin nabunu' mu. In pangasubu, in nabunu' mu yadtu, iyampun niya kaw. Yan in mahunit. Amu yan in pagiyanun ku. Kahalga'. Na adlaw kiyamat, in tau namunu', laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ini bukun ini dayn kāku', dayn ha Rasul. Adlaw kiyamat laung niya, awn tau nagdara sin u. In u yaun nagdurugu' pa, fresh na fresh pa in dugu', umalup pa Tuhan. Hisiyu in diyara niya u, amu in namunu' kaniya. Amu in namunu' kaniya. Ampa siya umalup, "Ya Allah! Kiyausan aku sin tau ini, ini yan nyawalihan sin bukun siya nag-uyup sin rū ku. Ya Allah, kiyausan aku sin tau ini, ini yan kabuhi' sin bukun siya nagdihil sin kabuhi' ku." Tamu? Laung sin Tuhan, unu in hinangun ku? Ya Allah, خذ من حسناته. Kawa'i in karayawan niya ini. Ampa mu karian kāku'. Kasi way na pagbayad alta'. Laung sin Allahu Ta'ala, way na, naubus na in kadayawan niya yan. Ya Allah, خذ من سيئاته. Kawaa in ngi' ku, kangian ku katan, katuan, ha nakabunu' kāku'. In Allahu Ta'ala adil. Kita' mu, pila in ibadat ta di ha dunya. Hangkan na biya' sambat, in kitaniyu nakabunu', ayaw na kaw magbantug. Di' ka pagbantug in biyunu' mu la ilaha illallah. Di' ka bantug in biyunu' Muhammad Rasulullah. Di' ka bantug in biyunu' mu pagkahi mu Muslim. Awn ba sahabat kiyasuysuy, sahabat namunu' pa sahabat? Bang awn nakauna hi Muawiya bin Ali nakapagbunu' sabab sin pitna sin manusiya'. Sa' way in Rasul. Sa' way pa in Rasul naghahambuuk, nagkakasi-lasa. Tiyu-tiyu dipirinsiya magtuy magsulut. In kita way. Bang awn napistul ta ha lawm sin bay, di' kita mabaya' sulutun. In kaban ta sarundu magpatay. Makasusa. Pila in katu' pagbunu' maguy, nakapakay na in kabuhianan mu. Sumigpit in kabuhi' mu. Sumigpit. Di' kaw agad makanapas marayaw. Imahalli na sadja kaw. Mabimbang kaw hikawin in anak asawa mu. Sa' wala' kaw isab nabimbang. Kaigan mu kailu anak asawa in biyunu' mu. Allahu Akbar. Awla lupa sug. Ayaw pa in di' bunun manusiya'. Binatang bunun niya ra. Allahu musta'an. Di' ba kitaniyu mahalli sin biya' ini? Subay kita mahalli magasag dugu'. Mahalga'. Na in pangasubu. Laung niya katuan sawpama. Hambuuk in biyunu'. In namunu' 10. Okay, dari dagbus. In tau yaun biyunu' niya, pagbunu' niya tau yaun, limutang in siyam. Pak, pak, pak. Hambuuk in timimbak, limutang in siyam. Na biya' diin ba yadtu? Lamud na sila yadtu in siyam? Isambung ku kaymu, lamud. Basta in tau limamud, limutang, lamud siya. Limamud siya nagpikilan, lamud siya. Mayta'? Awn dalil ta, awn. Nag-apin ha jaman hi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Umar ibn al-Khattab. Ha waktu siya khalifa. Siya in khalifa. Nakura' nakauna. Awn bata' ba'gu biyunu' sin tau Yaman. Hambuuk bata' ba'gu biyunu' sin pitu tau. Piyugpug binasa sampay nawapat. Nagsumbung kan Umar. Umar ibn al-Khattab. Ya Amiral Mu'minin, in bata' ba'gu biyunu' sin pitu tau. Laung sin Umar, kita' niyu tuud kasaksian niyu, oo, kita' namu'. Piyatawag in pitu tau. Pagpatawag sin pitu tau, unu in hinang hi Umar? Piyatay niya kapitu. Ampa imiyan hi Umar ibn al-Khattab, لو تمالأ من أهل صنعاء لقتلتهم. Bisan pa laung niya nagtipun in tau katan ha babaw sin gumi ini, in tau ahlus Sana'a, atawa Sana'a, amu in tau Yaman, biyunu' nila in bata' ba'gu, piyagtabangan nila katan, لقتلتهم. Laung hi Umar, ubusun ku da isab sila patayun. Allahu Akbar. Na di' katu', amu sa ini in kiyaisug sin bangsa ta, sabab mayta', pag-atud in amaun mayul. Pag-atud in amaun gubnul. Mag-isug-isug, na in amaun isabuy, kampung ku yan. Subay yan gapihan ku, na tumtuma, lamud kaw adlaw kiyamat. Subhanallah, in nakura' gitung. Sabab in pamung sin ikaw, unu in pamung mu? Aku in hina ama' sin kawman. Sa' mayta' bang parakala' magiluwala', gapi mu pa kampung mu bisan sin nakasa'. Way pusi pagnakura' mu bang biya' yadtu. Hi Umar ibn al-Khattab, in tanda' sin kaadil sin pagnakura' niya. Anak hi Amr bin As. Bang kaw magnakura', bisan pa in lawm kawman mu, Naglamugay Muslim iban sin kafir. Tumtuma. In sila yan. In sila yan, ha? Kapatut niya kaymu bang kaw nakura'. Biyadiin dagbus. Hi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, waktu siya nagkhalifa, kita' kaw hi Umar, way paggapi'. Anak hi Amr bin As, naglumba' kura' iban sin Yahudi. Naglumba' man iban kura' sin Yahudi. Diyaug in anak hi Amr bin As. Pagsakali, diyaug man in anak hi Amr bin As, biyagan in Yahudi. Laung ku biya' da isab Tausug, ha? Di' marunong tumanggap ng pagkatalo. Biyagan niya. Duun man nabaga nagsumbung in Yahudi, "Ya Umar, binasa aku," laung niya. "Binasa aku," laung niya, "sin anak hi Amr bin As." Hininang hi Umar, imiyan ba siya? Maraw, amuna sa in dayaw kaymu, maraw na biya' hadja kaw, way na kaw piyatay. In bangsa ta bihan, maraw na laung, way na kaw biyunu'. Subhanallah, hi Umar, biya' diin in hinang hi Umar. Piyatawag niya hi Amr bin As. "Uy, Amru, wala' mu hihinduan in anak mu sin pangaddatan sin agama Islam? Ikaw kunu' ama', iyanun kaw biya' yadtu sin nakura'. Wala' mu hinduan?" Laung hi Amru, "Mayta'? Anak mu biya' kaniya." Dayn duun man biya' kaniya, imiyan hi Umar. Yaun nagalup hi Amru, ha? "Ya kaw Yahudi, bagaha in anak hi Amr bin As." Pabaga niya. Nakaatu in Yahudi. Laung niya, "Di' na, Amiral Mu'minin, in aku sadja mabaya' sadja aku mag-prove in ikaw awn kaadilan mu." Allahu Akbar. Sa' biya' ini magnakura'. Ampa in kita ri, awn yan masul, maisug pa in bataan dayn sin nakura'. Kita' niyu pa Sug. Miskin na yan, sa' bang makara sin apang in pangatud tau jatu. Ampa bang isab wayruun, ampa bang isab wayruun kikita' kaymu, di' kaw isab pag-addatan. Di' ra maunu. Bang man pag-addat, bang man kaw nag-addat ha diyaakan sin Allahu Ta'ala. Bisan pa kafir. Bang way nagunu katu', way patut di' ta manjari bunuun. Kunu' mapatut bunuun. Bang siya namunu', subay da isab siya bunuun. Bang namunu', subay bunuun. Ikaruwa niya, amu in tau taga paghula' nangzina. Duwa, namunu', subay da isab siya bunuun. Bang sawpama nanakaw, milyun in natakaw sin, unu, patut siya bunuun? Sa' in hinangun kaniya uturan siya lima. Sa' dipindi halga' sin nakawa' niya. Bang manga milyun na, duwa lima na tuwan, ini pautud. Na in kita way bunuun. Bang siya nakabunu', subay siya bunuun, patut siya bunuun. Ikaruwa niya, tau taga paghula' nangzina. Taga asawa siya, nangzina siya, atawa babai, nagusug-usug. Babai nagusug-usug, patut siya bunuun. Patut, biya' diin dagbus. Tabiya' da kuman. Asawa mu nagusug-usug. Awn suysuy dumatung, laung mu in asawa mu, laung niya, kita' ku nagagad iban sin usug. Bang suysuy, ayaw kaw mag-us-us, kumakan. Ayaw. Sa' jagahan mu, kitaun mu bang bunnal. Sa' bang sawpama nag-agad, yaun na nag-uul in lima, unu, patut ku bunuun? In kaibanan ulama, laung niya uu. Sa' kaibanan ulama, laung niya di'. Sa' laung niya in hinang subay sila palulubakan. Sa' laung niya, sa' yadtu. Bang sawpama kita' mu tabiya' in bana in asawa mu, Nag-usug-usug. Kita' mu tuud, naghambuk, simud pa lawm hotel. Pag'ubus kita' sin duwa mata mu, tabiya' da kuman awn tuud naghapin. Subay mu sila bunuun karuwa. Sa' in pagbunu bukun timbakun. Rajamun. Amu in biya' sin hukuman biyutang sin Allahu Ta'ala, hikubul in tau, ampa in katan sin lumabay timilu' sin batu. Sa' di' katu' di' ma-apply. Na ini nang bunuun. Manga tubiyunu, way problema, submit, bang mu di' bunuun, dayus kaw. لا يدخل الجنة من كان ديوثا, laung sin Rasul. Di' makasud surga' in tau dayus. Sa', subay mu tuud kamattanan isab. Sabab mahunit, suysuy sadja. Sabab in agi sin Allahu Ta'ala, وإن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا. Bang awn dumatung kaniyu mawn suysuy, nagdara sin suysuy amin, way kasabunnalan, pataranga ba marayaw. Subay ikaw in muna in makamattan. Awn kaibanan ulama, subay upat saksi' in makakita' sin mattan nag-usug-usug siya. Iyadhan billah. Sa' in mag-implement sara'. Bang ikaw mag-implement na marayaw sa' jawan kaw ri, kuwan sin sara'. Kita' mu in agama Islam. Adapun, adapun, ha? Bisan pa isab siya Muslim. Bisan pa siya hangkarugu'. Bang ganta' mamisuku' kaymu. Bang ganta' manglungkup kaymu, bisan pa siya Muslim. Mayta', awn dalil, awn. Hadith dayn kan Abi Hurairah radiyallahu anhu. Rawahu Muslim. Riwayat dayn kan Muslim. Ha? Muslim sa' manglungkup. Manglungkup. Okay. Manglungkup siya. Ha? Laung hi Abi Hurairah, جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Awn na hambuuk usug dimatung pa jaman sin Rasul. Dimatung. Duun man siya, imalup pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, "يا رسول الله، أرأيت جاء رجل يريد أخذ مالي." Laung niya, "Ya Rasulullah, bang awn ba," laung niya, "kasakupan mu, awn kamattanan mu. Hambuuk usug miyari kāku' karna' kumawa' sin alta' ku. In kaupuan manglungkup. Lungkupan in niyug mu, lungkupan in lupa' mu, lungkupan in pamilya mu." Ha? Okay. Ini, sabab in Rasul wayruun imiyan. Wayruun imiyan in Rasul kafir. Sabab in bayta' sin Rasul, dimatung laung niya hambuuk usug mawn, manglungkup kāku'. Mabaya' siya kawaun in alta' ku laung niya, "Ya Rasulullah." Kawaun niya laung niya in alta' ku. Unu laung niya, "Ya Rasulullah, in langun ku?" Laung sin Rasul, "فلا تعطه مالك." Ayaw mu dihilan in sīn mu. Ayaw mu dihilan in alta' mu. Na laung niya, "Ya Rasulullah," laung niya, "Ya Rasulullah, أرأيت إن قتلني, bang sawpama kasakupan mu, bunuun niya aku. In kaupuan niya, huldapun niya aku. Ya Rasulullah, unu in langun ku?" Laung sin Rasul, "قاتله, atu kaw. Paatuhun kaw sin Rasul. Atu kaw." Na, "Ya Rasulullah, إن قتلني, bang aku mabunu' niya, aku in miyatay." Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, "فأنت شهيد." Allahu Akbar. Shahid kaw. Shahid kaw bang sawpama biyunu' kaw, nagdipin kaw sin alta' mu, bisan pa siya Muslim naggugulal. Manglungkup, nagdipin kaw. "وأنت شهيد," laung sin Rasul. Shahid kaw. Laung, "Ya Rasulullah, إن قتلته, bang siya in mabunu' ku." Bang siya in mabunu' mu, laung sin Rasul, "وهو في النار." Ha lawm api narka' jahannam in paghulaan niya. Allahu Akbar. Ta' mu na. Ha lawm api narka' jahannam in paghulaan niya. Na mataud bangsa ta bihan. Allahu Akbar. Di' mag-usaha. Ini nang manglungkup. In kawayan one time, big time. Malisu', magulas sangsa. Atas manghurdap. Subhanallah. Hangkan na biya' sambat, bisan pa siya Muslim. Bang kaw nagdipin sin ginhawa-baran mu, patut yadtu. Mayta'? Awn hadis sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, riwayat kan Abu Dawud wa Tirmidhi. Hadis sahih. Karna' isab sin pagdipin mu sin ginhawa-baran mu, may sambat, bisan pa isab bangsa mu, bisan pa siya naggugulal Muslim, tatkala lungkupan kaw pa, uy, dipin in baran mu. Dipin kaw. Uy, lagi sin Rasul. Hadith kan Amr bin Nufail. Riwayat kan Abu Dawud wa Tirmidhi. Hadith sahih. Hambuuk masa, laung niya, أحد العشرة المشهود لهم بالجنة. Laung niya hambuuk dayn ha manga 10 maitung patay shahid. In tungbas kanila surga' sin Allahu Ta'ala. Surga' in tungbas kanila sin Allahu Ta'ala. Uy, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, laung ni Amr bin Nufail, diyungug kan Rasul sallallahu alayhi wasallam namung, من قتل دون ماله فهو شهيد. Hisiyu-siyu in nagdipinsa sin alta' niya. Nagdipinsa sin alta' niya. Lupa' mu, dipinan mu. In problema, nagdipin kaw sin lupa', awn katu' magdipin sin kawasa. Subhanallah. Ayaw ini pagbunuan gubernur. Ayaw ini pagbunuan mayul. Ayaw ini pagbunuan barangay, kagawad pagbunuan. Allahu musta'an. Mayta'? Di' kaw mabuhi' bang way kawasa mu, way kawasa mu? Mayta'? Di' kaw mabuhi' bang kaw bukun politician? Di' kaw mabuhi' bang bukun kaw barangay, in sambung mabuhi' kaw. Na mayta' kailangan mamunu'? Na bang kaw nagdipin sin kawasa mu, Allahu a'lam. Sa' in bayta' sin Rasul, من قتل دون ماله فهو شهيد. Hisiyu-siyu nagdipin sin alta' niya, patay shahid siya. Allahu Akbar. Patay shahid. Nagdipin kaw sin alta' mu. Kawasa, wayruun siyabbut niya, way lamud sin kawasa. Ampa in di katu', pagbunuan kawasa. Allahu Akbar. Di' na mabuhi' bang way kawasa. Mayta'? Na, kalagu' ba ira? Amu sa problema. Pag-ubus in magbubutu isab, oy, di' sa mutu bang didilan sin. Hangkan in hula' ta way sungan. In hula' ta di' magkapinda, sabab mayta', in kitaniyu, hipagdagang natu' in kamaruhan natu', alga' 500 pilak, 1000 pilak. Pag-ubus in butuhun, subhanallah, bukun pa isab mapatut. Bukun aku rumakan nakura', ini be explain ta hadja. Nagdipin kaw sin alta' mu, tumtuma patay shahid kaw. Rasul sallallahu alayhi wasallam. ومن قتل دون دمه فهو شهيد. Oh, yari isab. Nagdipin kaw sin kabuhi' mu. Bunuun kaw sin tau. Bunuun kaw sin tau. Nagdipin kaw, ha? Sabab sa masul, na laung mu, "Tuwan, hali kaw, bunuun kaw sin tau yan." Na umalli kaw. Umalli kaw. Umalli kaw, na unu, tuwan, magpauna aku. Uy, kaw magpauna. Marusin kaunahan mu dayn sin ikaw. Sa' kaibanan ulama, laung niya bang pagkita' mu Muslim, andu', hatiya maraw bang unu tuud in kabayaan. Sa' di katu', way na. Way na paghatihi. Awn suliliggat in mata dayn ha way pa. Hangkan labi maraw, taliun ta na in bunuun ta yan. Bang maraw magbichara, subhanallah. Muslim sa yan. Sa' bang sawpama, di' na mau, bunuun kaw tuud, nagdipin kaw. Apabila kaw nabunu', laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, "من قتل دون دمه فهو شهيد." Hisiyu-siyu nagdipin sin kabuhi' niya, maitung siya shahid. Kita' ba rin di manga kapulisan natu'. Sometimes in pulis, Mag-raid yan sila, manga tau magdaragang kamanyan puti'. Mag-raid, ha? So, nagdara sila sinapang. In first sila yan, di' yan sila mag-usus tumimbak pa tau. Sa', dumihil warning. Pak, pak, pak! Tumihil. Bukun na aku pulis. Sa', ibayta' ta, sa' pagkasuysuyan nila kita. Pak, pak! Bang pagtimbak, umatu in magdaragang shabu, ay kaw magpasad, pulis, atu kaw. Sabab mayta', bang kaw imatu, patay shahid kaw. Sabab nagdipin kaw sin baran mu. Allahu Akbar. Hati niya bang sawpama, pagtimbak, sumurindir, magdaragang shabu na, ayaw mu na bunua. Tawang imatu, ay kaw siya magpasad, pabunu' kaw sin baran mu. Dipin kaw, ومن قتل دون دمه فهو شهيد. Hisiyu-siyu in nagdipin sin ginhawa-baran sin dugu' niya, laung sin Rasul kabuhi' niya nagdipin siya, patay shahid siya bang siya nabunu'. Karuwa. Ikatu, ومن قتل دون دينه فهو شهيد. Hisiyu-siyu in nagdipin sin agama niya. Agama mu gura-guraun. Agama mu baba'-babaun. Udju-udjun, sari katu', bukun na biya' mangudju-udju dugaing agama, pagkahi mu agama mu, mangudju-udju. Amu in mangudju-udju, in kaibanan kumuan kaymu, in manggura-gura. Pagkahi mu Muslim, Allahu Akbar, makainu-inu. Makampay isab in pari', way kakitaan mu manggura-gura kanila in pagkahi nila kafir. Di' nila sanggura-guraun in pari' nila. Nag-respect sila, ampa di katu'. Bang mu piyatumtuman di' kaamuhan, kiyatumtuman mu di' kasaraan, mamungmung. Mamichara, puting siya rin kaymu. Akay na post ku, awn na siya namichara. Mag-live lecture kunu' aku, magbichara sin puting. Allahu Akbar. Muslim, manggura-gura kamu. Na, biya' diin kapagdipin namu' sin agama. Bang mismu tag-agama namu', in manggura-gura. Damikkiyan kamu kababaihan. Ayaw in pag-agama duun kaniyu. Ayaw in pagturung niyu. Ayaw in paghijab niyu. Ayaw in pagtampa sin awrat niyu. Sabab mayta'? Hisiyu in dimipin kaniyu, bang bukun pagkahi niyu Muslim? Hisiyu in dimipin bang bukun pagkahi niyu Muslim? Sa' biya' diin kadipin namu' kaniyu, kamu mismu baran niyu, wala' niyu yalgaan, baran niyu, wala' niyu tiyampanan, awrat niyu, piya-display niyu, piyaggura-gura pa kamu udju' sin tau. Sabab mayta', wala' niyu yayaran in awrat niyu. Makadipin ba in biya' kamu? Jaman Abu Ayyub, Salahuddin Ayyubi. Hambuuk babai. Hambuuk babai. Nagpalanu' bulawan. Dumma nagpalanu' kailu bulawan. Gura-gura sin manga Yahudi, ubuan nila tamungun. Nikab, ubuan nila. Duun man nila ubuan, imulak sa Salahuddin Ayyubi, hawnu na kaw? Biya' in sakaulul, dimatung mawn. Dimatung mawn. In, bang biya' katu', amin tingug sin babai, diyamatu kan Salahuddin Al-Ayyubi. Dimatung mawn. Diyungug niya, miyadtu na magtuy kiyura us-us. Ampa na piyuinga in manga tau yadtu. Mayta', dipinan niya in taymanghud niya, dipinan in agama. Na in pagkita' biya' diin kadipin, mismu baran mu, wala' mu yalgaan agama duun kaymu. Allahu Akbar. Sahi? Karna' kamu kababaihan, parayawa in paghijab niyu, parayawa in pagturung niyu. Bang kamu di' mabaya', udju'-udjuun sin tau. Kadipinan niyu in agama niyu, halga' ini wab yaun, kita' na ta Facebook. Hinang na isab maksiyat in panamung sin agama Islam. Kita' ba? Nalawa' in pagdipin natu' agama Islam. Na bang kaw nagdipin, giyura-gura kaw. Nanghalga' kaw sin agama mu, dipinan mu in tamungun mu agama Islam. Ha sara' sin agama Islam. Ampa kaw biyunu', maitung kaw shahid. Allahu Akbar. Maitung kaw shahid. Laung pa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ومن قتل دون أهله فهو شهيد. Hisiyu-siyu in dipinan niya in ahli niya, in anak asawa niya. Di' pinamu in anak asawa mu. Awn mamuinga'. Di' pinamu in anak asawa mu. Giyapihan mu, diyapitan mu in anak asawa bang man at matutuud in pagdapit. Diyapitan mu, ampa kaw nawapat, patay shahid kaw. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Patay shahid kaw. Dipinan mu, mahinang sabab patay shahid. Magdipin kaw anak asawa mu. Sa' bang in anib mu, in landu' mu magdipin ha anak asawa mu. Magdipin kaw kanila, mapuinga' sin tau. Magdipin kaw kanila, mabinsana' sin tau. Labi in dipin mu, mahinang sabab hikadungul ha lawm api narka' jahannam. Mayta' agi sin Allahu Ta'ala, يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. O kamu manga bariman, hawna niyu in ginhawa-baran iban sin anak asawa niyu ha lawm api narka' jahannam. Sabab in kamatauran dungul sin narka', in dungul sin narka' tau iban batu. Magdipin kaw anak asawa mu because di' kaw mapuinga'. Magdipin kaw asawa mu sabab mayta' in sila kakasi mu. Magdipin kaw asawa mu sabab in sila lundang karabat mu. Sugpat sin kabuhi' mu. Bang kaw nawapat patay shahid. Sa' labi mu kaw, labi kaw magdipin kanila ha di' mu matarbiya sin agama. Labi kaw magdipin kanila ha di' mu mapag-ibadat sabab mayta'. Bang katangkisan mu in pagdipin mu pa manusiya', di' mu katangkisan in siksa' sin Allah Ta'ala adlaw kiyamat. Subhanallah, Allahul musta'an. Na magdipin sin tunang. Allahu a'lam. In tunang bukun mu ahli, bukun mu kahalal. Sabab in siyabbut sin Rasul ahli, bima'na anak asawa mu, bukun tunang mu. Adapun bang tunang mu, sawpama, okay, tunang mu, lumpang kay ku, taymanghud ku dayn ha agama Islam. Udju-udju sin tau, puwa' ku sin tau, dipinan ku siya. Dipinan ku siya. Bang mu dipinan, karna' sin agama, mayta' kaw patay shahid. Sa' bang kaw nagdipin karna' sin tunang mu, subay karna' sin agama. Awn pa patay shahid. Biyaytaan pa kita sin Rasul sallallahu alayhi wasallam manga mayta' patay shahid. Kahinapusan hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, mayta' shahid. Laung sin Rasul, الشهداء خمسة. Lima ini mayta' siya patay shahid. Panagnaan. Al-mat'un, amu in tau kiyugdan sakit. Di' na kagausan hubatan. Biya' sin unu? Biya' sin jaman ta ini, yari in sakit dimatung COVID-19. COVID. Yari in COVID-19 dimatung katu'. Di' na makawa' ubatan. Bang siya nawapat, maitung siya patay shahid. Allahu Akbar. Ayaw isab kaw matu, kaingatan mu na taga COVID, bang pa kaw sumuuk. Laung mu, patay shahid da aku, maraw pa laksuhan. Na ikaw mag-usus. Ha? Awn kaibanan matas magpakamatay. Ayaw, piyanglangan in magpakamatay. Ayaw na kaw mag-usus magpakamatay. Dumatung din waktu, matay ra kaw. Matay ra kitaniyu. Mayta' kaw pakamatay pa? Kita' mu? Al-mat'un, kiyugdan sin sakit, amu in di' na makaubatan. Ampa miyatay, patay shahid. Adapun, bang wayruun agama niya, way pag-ibadat niya, ampa siya miyatay sin COVID-19, wala' na kawa' iyubatan, ha? Di' kaw mahinang patay shahid. Unu in guwa' niya? Patay ligis. In tau way pag-agama, mapatay siya dayn duun, mahinang patay shahid, patay ligis. Sabab in pag-iyanun patay shahid, yaun in agama kaniya. Ikaruwa niya, al-mabtun. Maitung pa patay shahid bang in tau miyatay sin hapdi'. Way na makaun, biya' sin jaman ta ini. Sigpitan, amu pa in di' kalawan pag-usaha, in tau taga-usaha, in way usaha, bisan in taga-usaha kalawan. Miyatay sin hapdi', atas timahan, wala' nanakaw, wala' nanguminga, tiyahanan, nahinang sabab, kiyawapat kaniya. Maitung siya patay shahid. Biya' sin bulan puasa. Hangkan di' magpupuasa, ikaw mu mahanggaw. Ampa in kita mahanggaw tuwan, mamuasa ra tū adlaw, mamuasa ra upat adlaw. Iban pag-iyan, maraw na saan, awn na, unu ba, awn na tinggalan pitla'. Subhanallah. Di' ku ba laung nga kaya, mahapdi' aku, na tumtuma. Bang kaw miyatay sin hapdi', sabab sin pagtahan mu sin uhaw hapdi', sabab sin kabuga' mu pa Tuhan, bistaha in baran mu, patay shahid kaw. Allahu Akbar. Patay shahid kaw. Bistaha in baran mu, patay shahid kaw. Ikatu niya, maitung patay shahid, والغريق. Amin manga tau nalumus. Nagkappal kaw harap pa Sug, sakali in kappal nalunud, di' kaw maingat lumanguy. Atawa kiyaun kaw sin satwa mangangaun ha lawm sin dagat, nalumus kaw, nakaun kaw, maitung kaw patay shahid. Bang yaun in pag-agama kaymu. Bang yan in la ilaha illallah kaymu. Bang yan kaymu in kabuga' pa Tuhan. Sa' bang wayruun, in guwa mu patay ligis. Di' kaw maitung patay shahid. In magkalumus, tabu kunu' isab bisan kaw makalanguy na kaw lumanguy. Uy, patay shahid da aku na aku lumanguy. Ayaw. Subay da kaw lumanguy. Adapun bang kaw nalumus na duun, mahinang sabab maitung kaw patay shahid. Hikaupat niya, وصاحب الهدم. Amu in manga tau na-accident. Na-accident na sasakatan, atawa kan kiyasunugan bay, biya' sin jaman natu', nasunug in bay sin kataymurun natu' yaun. Ha? In kataymurun natu' kiyasunugan bay kampu Islam. Sawpama na kiyasunugan sila duun, kiyadapugan sila duun ha lawm sin bay nila, maitung sila patay shahid. Sa' bang way pag-agama, patay ligis da. Awn nangasubu duun, unu laung in ligis, in hati sin ligis, piyagmumulkaan da sin Tuhan. Patay ligis. Na, na-accident kaw, ha car, kiyasunugan kaw, kiyaulugan kaw sin lugus na wapat kaw, maitung kaw patay shahid. Ini kalima, ومن قتل في سبيل الله فهو شهيد. Amu in nabunu' ha dan sin Allah, maitung siya patay shahid. Na, di' katu', bukun karna', Allahu a'lam. Di' na kita magsabbut, di' ta kaingatan in niyat nila. Ha, so mura-murahan, bang mayan magmumpaat in patumtum katu'taniyu ha dum ini. Andu', kabalikan ku, in Muslim, naggugulal Muslim sibu'-sibu'. Bang pamaham natu' haram in babuy, pamaham natu' haram in manakaw, haram in mag five six, haram in minum alak, subay labi da in pamaham natu' haram in dugu' sin Muslim. Ha? Subay haram in pangatud natu' ha dugu' sin pagkahi natu' Muslim. So, insha Allah subhanahu wa ta'ala yadtu muna-muna piyatumtuman ku in ginhawa-baran ku. Sabab sin parkala' in kitaniyu naggugulal Muslim sibu'-sibu' bang makajari undungan natu' na in panggura-gura. Pagkahi mu Muslim, in agama Islam tumtumun natu', bukun kitaniyu in tagdapu, Allahu Ta'ala. Damikkiyan in sara', in nag-implement bukun kitaniyu, Allahu Ta'ala. Ayaw na kitaniyu manggura-gura pa manga pagkahi natu' Muslim. Bang kitaniyu wala' kiyamuan sin patumtum, wala' kiyamuan sin hinang, jagay na sadja in mali' mu. Kasi bang mali' mu in jagahan mu, ikaw in dumayaw, ikaw in muntul, bukun sila. In problema katu' kasi masub kitaniyu mangjaga-jaga sin kasalaan sin kaibanan. Balik katu', insha Allah, next time, topikun natu' sin mangjaga-jaga sin kangian sin tau. Ha? In kaupuan namin paghuna-huna. Kalu matapik natu' atu susungun, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, continue kita ayat sin Allahu ta'ala. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان. فمن اعتدى، فمن اعتدى، فمن اعتدى، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة. Hangkan hati piyaawn, bang sawpama maawn in kasulutan sin kamu, maawn in kasulutan sin pag-discuss, ذلكم تخفيف من ربكم, in yadtu hipagpaluhay kaniyu, ورحمة, iban mahinang sabab, mahinang sabab sin hikadawhat sin ulung sin Allahu Ta'ala. Hangkan manga taymanghud, bang kitaniyu magkalu, mag-discuss, in Muslim sibu'-sibu', ayaw kita mag-usus magtuy parakala' magpatay. Parakala' magtuy magbunu', magsanggup, ayaw. In saytan, kuwan siya, in Muslim sibu'-sibu' nagpapatay. In saytan, kuwan siya, in Muslim magkakalu. Bukun biya' yadtu. Hangkan na bay sambak. Bang awn hinang, wala' kiyaw-kiyamuan, atay mangurun mu, ayaw mu na gura-gura, ayaw mu na kuwan. Hinang na hadja kaw sin hinang mu. Jagay na sadja in mali mu, bang mayan, di' kaw makaliyu dayn ha Qur'an iban sunnah sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Amu yan, taymanghud ku agama Islam, ha? Ya, bang sawpama na awn in kasulutan, kari biya' sambat ku nakura', subay siya duun ha gitungan. Ayaw kaw maggapi', bisan pa kampung mu bang nakasa', subay ta di' gapian, sabab mayta' in ikaw nakura' kaw, subay kaw ha gitungan. Sabab sin pamung mu, in agi mu, aku in hinama' sin kawman. Bang kita isab taga kampung nakura', taga kampung mayul unu-unu na, subay natu' ipakita' in dayaw. Supaya di' katamakan in nakura' natu'. Di' katamakan in kampung natu'. Mahunit in parkala' pagbunu', tumtumun natu'. Biya' sin sambat ku, iya kaw nakabunu', tuyu' na kaw mawi di ha babaw gumi, bisan pa pila in umul mu, tumuyu' na kaw mahuy adlaw akhirat, ipagbak mu dayn Allahu Ta'ala iban sin namunu' kaymu. Karna' mura-murahan, in manga nakabunu', ayaw na kamu mangisturi. Ayaw na kamu manuysuy sin mataud nabunu' mu. Ayaw na. Sa' in hinangun natu' katan, mag-ibadat kitaniyu pa Allahu Ta'ala, magtawbat kitaniyu sin katan hinang natu' kasalaan pa Tuhan. Sabab wayruun na laung sin Allahu Ta'ala, ha? من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها. Hisiyu-siyu in huminang karayawan, tungbas da pa ginhawa-baran niya. Huminang kangian, tungbas da pa ginhawa-baran niya. Di' da makatu pa dugaing in karayawan iban kangian natu'. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, mura-murahan bang man piyagbarakat ha dum ini, in pagnasihat natu', magsukul manga imahadir sin amuin patumtum natu', shout out, labi 600 viewers natu' dum yan. Alhamdulillah. Damikkiyan mangayu' aku kamaapan bang awn kabtangan sin taymanghud niyu, magulang na ka, manghud na ka agama Islam. Pagdihilan niyu kamaapan bang awn kabtangan ku nakakasla, kabtangan bukun maraw ha pangatayan niyu dungugun, pagmaapan natu', ha? Sabab in kitaniyu Muslim, laung sin Allahu Ta'ala, إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. In katan bariman naggugulal sila ini magtaymanghud, bukun kita magtaymanghud dayn kaguwaan, sa' magtaymanghud kitaniyu agama Islam. Ha? فأصلحوا بين أخويكم, bang awn pagdiskasan, awn pagbichara, subay natu' pagsulutan. In Muslim, bukun naghahambulda', bukun nagjajangki, subay naghahambuk in Muslim. Sabab in Muslim, tumtumun natu', hambuuk in dugu' natu' katan. Hambuuk in nagpanjari, biya' sin topic natu' last week. So, insya Allah, mangayu' aku kamaapan bang awn kabtangan ku bukun marayaw. Damikkiyan, bang awn kabtangan ku malanab dungugun, marayaw in yadtu, tawpik sin Allahu subhanahu wa ta'ala. وبالله التوفيق والهداية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Biya' mag-shout out kitaniyu. Masha Allah. Exactly. Okay. Alhamdulillah, magsukul ha manga dinumungug. Shout out pa 500 viewers. Insya Allah. Shout out kitaniyu. Magsukul ha waktu mu, bihaun Ka Tuan Naufil Abdullah Darkis. Magsukul ha isab Azlan Barahim, ha pagdungug mu. Alhamdulillah. Bang man awn nakawaan niyu pangadjian, ayaw in manga way pa naka-follow ha page natu', na pag-follow man kamu, ha? Para ma-update kamu bisan awn lecture ta ba ini, awn live ta, maka, kuwan kamu. Insya Allah, Ahad yan, awn pa-games natu'. Ha, insya Allah. Okay, shout out kan Mirkan Barahim. Okay, awn kalu-kalu in tam pisa, in prize natu' next week. Ahad yan, ha, bi'idhnillah. Mura-murahan ha lawm, kanu Tuan Naufil, ha lawm da siya kusug iban kaya. Okay, shout out ha manga Team T, hati na Team T ini manga Team Taliaga. Okay, shout out, damikkiyan shout out ha manga Team World of Islam. Sword of Islam, manga teammate ku yan, okay? Insya Allah subhanahu wa ta'ala, in manga awn pangasubu, insya Allah subhanahu wa ta'ala, chat na hadja kamu ha page natu', discussion natu' ha dugaing waktu. Dumihil kitaniyu hambuuk waktu, amin hambuuk siya room, question and answer sadja. Insya Allah, ha? Dumihil kamu, kuwan. Okay, shout out. Aishaka Taiga. Okay, shout out. Pa-shout out kan Aishaka Taiga. Okay. Fads Mirmir, magsukul ha patumtum mu guru, patumtum mu Sheikh. Okay, magsukul ha isab Fads. Ya, amin, die hard fans ta yan, ha? Alhamdulillah, magsukul ha patumtum. Lab Alihuddin Sabtal. Muhsin Rajisen, jazakallahu khairan, magsukul ha patumtum mu Ka Tuan, pa-shout out. from watching from Makkah. Shout out kan Muhsina Rajesh Sayadi. Okay. From Taguig, Pak Tuan Rafi Abdurrauf. Okay. Kumusta dyan, manga taga Taguig? Ay, abangan niyu pala, may lecture aku Tagalog, ha? Sa October 10, sa Baitus Salam, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Subukan natin mag-Tagalog. Kalu manga di' pa kita, kalu makachamba pa kita mag-Tagalog. Nohi Sahi Abu Zakiya, oy, guru, magsukul Sheikh Handsome Boy, sukal na. Sukul isab kaymu, Tuan Guru. Salam kasi-lasa katan pa manga shout out. Okay, Al Hanadi Kadil, salam kasi-lasa isab. Shout out kan Sudaisi Haili. Okay, shout out Sheikh, shout out isab kaymu. Ryan Jamang, magsukul katuan ha pangadjian. Shout out Burhan Ampinang. Okay. Shout out ha manga bata' PM Simon. Oy, masha Allah. Oy, salam duwa manga tau PMC. Actually, manga tau PMC yan, amu yan in siyulihan ku, ha? Yan in siyulihan ku ha PMC yan. Masha Allah. Shout out kaniyu manga, Allahu alam, bang ku na, insha Allah, shout out ha manga tau PMC. Ya, manga tau Busbus. Joanne Anchita, "Assalamu alaykum, Sheikh Idol." Oh, wa alaykum salam, Police Joe. Way na kaw nag-order bangbang ta. Okay, Mishari Alafas. Uy, na yari Mishari Alafas, kimikita'. Sakali tuwi' dayn ha Taguig da tuwi'. Magsukul Sheikh, watching from Maharlika, Taguig, Ikhwa Mos. Oh, salam duwa manga tau Taguig. Malugay aku duun ha Taguig yan. Maybe manga 1 year or 6 months. Basta malugay. Okay na. Princess Rimal Muqtadir, insha Allah. Maria de Castro Fernandez. Maria de Castro Fernandez. Alhamdulillah, magsukul ha patumtum. Shout out dayn ha Malaysia. Okay, Maria de Castro Fernandez, shout out kaymu duun ha Malaysia. Kamdi Taisi, shout out tuwan yari ha Jeddah from Tausug. Oy, masha Allah, from Tausug. Dadda, amuna in bangsa purified drinking water, way kagaw-kagaw, amura in tiyaw-tiyaw, amuna in bangsa Tausug. Shout out Hanafi Brothers. Okay, shout out ha manga Hanafi Brothers. Tagna' idol ku, Jake Biaon, ikaw na katuan. Uy, unu isab in kaymuan? Pasaw. Shout out katuan, Al Sharid City. Okay, shout out from Manila, katuan Naufil. Shout out kan Ben, unu, Hayudin, eh? Atawa, okay, shout out kaymu Ben, duun Manila. Matampal, Al Faris Guru, masha Allah, jazakallahu khairan, shukran. Hambuuk-hambuukun ta ba, biya' mataud magpangdada, laung sin kaibanan, di' kunu' pagbasahun, di' kunu' pagshoutouton sila. Okay, Bibi Kaisar Ballong, shout out katuan, wa shout out isab kan Alawan pa shout out Sheikh, unu ini, HOBSHC, Hobshi, okay. Salam tuwan, shout out mu katuan Golf Farkun, okay, shout out kan Mahatul Ubaidullah Salman, Nurhima Gani, okay, shout out kan Ka Hadji Nasim Nasir. Mare natug na kaylu hi Ka Hadji, ubus na. Limon, salam mu, shoutout mu pa manga bata' PMC. Shoutout kan Haradji Bunglo family from Zambales. Okay? Okay, so insha Allah subhanahu wa ta'ala, ati ku ubus na in manga shoutout natu'. Shoutout kan Hadji Ashraf Ahmad, hambuuk dayn ha manga lundang karabat ta, manga kakasi, Hadji Sam, Hadji Nay, yan ha Makkah, Hadji Nay, parayawa in pagtawbat mu duun. Damikkiyan hambuuk nakura' sin kami, Hadji Manager bin Hor Ahmad. Damikkiyan shoutout kan Ka Hadji Fars, Fars Saudi Ismun. Shoutout kaymu Ka Hadji. Damikkiyan shoutout kan Ka Hadji Nasir Nasim. Damikkiyan shoutout pa manga kakasi sin kami agama Islam. Damikkiyan shoutout, Sheikh, shoutout from Fire and Rescue Rosario, Pasig. Okay, Nur Hakim Handang Jumana. Shoutout kaymu da isab. Fire, kamaya' duun taymanghud. Okay, magsukul tuwan ha patumtum mu. Okay, magsukul da isab. Wayruun di' ikapal Saudi. Okay, Abdul Basik Muksan Udung. Pa-shoutout, Sheikh. Pa-shoutout pa taymanghud natu'. Biya' kan Abdul Basik Muksan Udung. Tamaya' kaw duun taymanghud ha Iloilo, piyarihala' kaw sin Allah. Salamat, Sheikh. Dayn ha Busbus Kawa, PMC. Salam, Sheikh. Dayn ha, oh, duun aku tuwan ha Busbus PMC yan. Zahri Mas. Sa' yari na kita Zamboanga, sabab nakawak na ri partner. Okay. Sa' malugay na aku nakapasug. Maybe, tiyahunan na manga 10 years biya' yan. Malugay na aku nakaig duun. Nakalimutan ku na yan. Pero di' ku nakalimutan in manga kampung ku. Okay. So, insha Allah subhanahu wa ta'ala, magsukul ha manga naghadir ha dum ini, damikkiyan bang man awn nakawa' niyu pangadjian, mura-murahan piyadala' kitaniyu sin Allahu ta'ala, iban sin ayaw natu' lupahun, ilamud ha duwaa in taymanghud natu' kiyasunugan bay, yaun ha Kampu Islam ha Lower Ando, ilamud natu' sila duwaa, bang man sila dihilan da sin Allahu Ta'ala kusug iban kaya, damikkiyan in mabaya' tumabang pa manga taymanghud natu' kiyasunugan, insya Allah subhanahu wa ta'ala, mag-volunteer kami. Insya Allah bang awn da waktu, manjari natu' in manga bugas, sin ipami natu' bugas, hirihil natu' kanila, kalu-kalu makarihil aku waktu. In mabaya' tumabang, manga taymanghud agama Islam, welcome kitaniyu. Yan da in hambuuk taymanghud ta, kalu-kalu makabus kita truck yan, Jasrap. Jasrap, sadja man in truck mu. Bang awn magtabang katu', in mabaya' tumabang, amu in manga mabaya' magpara manga sarakka, hirihil ha manga kiyasunugan, insya Allah, tumabuk aku. Insya Allah, ipasampay natu' in amanat niyu, insya Allah, bi'idhnillah, bang man kitaniyu makatabang ha kaikhlasan sin kitaniyu, sabab bukun yan tau dugaing in kiyasunugan, sabab in Kampu Islam, 99% kamatauran duun bangsa natu' Tausug, ari na kitaniyu magpikil sin bangsa natu', in mahalga' duun, yaun kanila in kalima la ilaha illallah, Muslim. Ayaw pa in Muslim, bisan in bukun Muslim, bang kaligihan in tabang natu', subay natu' da ipakita' pa Allah subhanahu wa ta'ala. Insya Allah, mura-murahan, bang man pagbarakat in kabuhi' natu' di na man ha dunya, luba-labi na adlaw akhirat. سبحانك بحمدك، نشهد أن لا إله، نستغفرك ونتوب إليك. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.